It is impressive that you managed to survive this long. Ja, schaue mer mal, ob er da uffkommt. Aber ich glaub net. Gut. Jetzt hammer des soweit. Die Mission hammer, die hammer aa. Da hinten liegen noch zwa, die hab ich gar net gesehen, siehst. Ah, da is noch e bissel Holz. Okay, jetzt hammer voll. Hihi. Gut. Hier liegt ja auch noch Holz. Stolz auf Holz und heiß begehrt. Schaue mer mal, was da Neigs gibt. Aha, was is denn des? Runner-Kriegstrophäe. Ja, da, naja. Was gibt's da? Was is des? Medizinwagen. Ein im Wagen stationierter Sanitäter aus dem Widerstand heilt alle, die sich dort einfinden. Der Wagen muss stets mit Gesundheitsgegenständen bestückt sein. Oh, okay. Ja. Im Endeffekt brauchen wir mal jene hier. Ungefähr da. Oder? Na, wir machen was anderes. Ich mein, wir haben ja das ja schon einmal gemacht, oder zweimal oder dreimal, keine Ahnung. Na, die falsche, da is das. Das haben wir alles zum, wie du siehst, wir haben überall das Kategorienlimit dabei. Wir brauchen aber für den Zement. Okay, also können wir uns mittlerweile schon auf die sowjetischen Maschinen einstellen. Okay, und was haben wir da jetzt alles? Okay, da brauchen wir aber auch Zement. Verstärktes sowjetisches Tor, da brauchen wir Zement. Und ansonsten is eigentlich alles gleich geblieben. Sowjetische Barrikade. Was is denn das überhaupt? Tank-Kriegstrophäe. Klassische Musikbox. Eine Musikbox, die Songs aus deiner Wahl abspielt. Die Musik auf dem Gerät kann für allerdings unerwünschte Aufmerksamkeit sorgen. Ja, das wollen wir momentan noch nicht. Tick. Hunter. Das war der Tank. Runner. Dekorative Widerstandshecke, die der Widerstand manchmal zum Tarnen wichtiger Kampfstellungen nutzt. Na gut. Wir werden's jetzt heute herausfinden, ob der Feuervogel da uffkreucht. Wir werden es noch herausfinden. Falsch, ich wollte was anderes machen. Ich wollte vorerst einmal die Basis markieren. Wir werden die Basis an und für sich so bauen. Nein, net. Warte mal. B. Untersuchen, zerlegen. B, ich schau jetzt halt immer nur ein bissel auf diesen komischen Hosenscheißer da unten. Genau. Rammen ma da mal a bissel aus. Des, was ma net brauchen, kenne ma da hinten irgendwo vergraben oder aussiwerfen, die Umwelt verschmutzen oder sonst irgendeinen Scheiß machen damit. Wart amal. B waren die Bauwerke, gell? Dann brauchen ma dich. Ich bin noch froh, dass ich in der letzten Zeit so viel mitgenommen hab. So. Und den letzten Quark, das war des da. Sehr gut. Genau. Genau. So. Wir gehen da oben mit dem Schas. Der Schas hört da auf. Genau. So hätt ich mir das vorgestellt irgendwie. Was is des? Ah, die Kriegstrophäen. Na ja, weißt was? Unser Mauserl muss eh öfters aufs Klo. Haha. Ich hätt's halt bis jetzt noch net gesehen, dass sie aufs Klo müsste. Die kleine Schabracke. Oh, der ist laut. So. Genau so ungefähr hätt ich mir das vorgestellt. So. Ja, wir müssen das relativ eng bauen. Naja. Was is denn das? Das hat alles a Kategorienlimit, gut zu wissen. Da haben wir gesagt, brauchen wir Zement. Was hab ich denn jetzt gehabt? Okay, prinzipiell können wir da eh nur 180 Stück von allen bauen. Ergo, drehen wir den Schas da jetzt einmal nach, irgendwie. Ah, das hat keinen Sinn. Ich mein, Sinn, verstärkte hohe Wand. Ah, da brauch ich, Da müssen mer schauen, ob mer uns irgendwo Beton oder Zement herholen. Und das in Mengen. Jetzt haben mer a Problem. Bauwerke. Genau. Hä? Ach so. Den setz i da her. Also mit der Zeit kriegst du da aa, wie sagt ma, einen Hörschaden. Naja. Das soll mi jetzt aber net davon abhalten, den Quargel da mal zu machen. Wann i jetzt aber hergeh. Den Quark da her tu. Und den Scheiß da zumach. Wart einmal. Wir fahren mit der Wand jetzt mal da um. B. Wir fahren da jetzt einmal um. Ja, tut mir leid, wir müssen da ein klein wenig herumflexibilisieren. Was? Wart einmal. Wann i jetzt hergeh, den Schas da hersetz, den Schas da hersetz, kann i den Schas da hersetzen und unser durchlauchter Charakter kann da durchlaufen. Ja. Sehr gut. Genau so. Genau. Das muss ein bissel, wie sagt man, wir müssen das enger bauen, weil siehst du, wir haben ja nicht viel Bauplatz. Du brauchst da wieder Zement dafür. Wie groß ist denn der Schas? Das ist ja nur dekorativ, gell? Niedriger, gut geeignet, um Ecken und Endpfosten und Barrikaden anzubringen. Aha. Ja. Sowjetischer Wachposten. Ein hoher Schützenposten. Okay. Was ist das? Scharfschützenposten des Widerstands. Da haben wir fünf. Ach so, okay, jetzt versteh ich's. Das war wie damals. Im Prinzip können wir nur einen jeweils anbringen. Warte mal. Boah, jetzt müssen wir dann bald liegen gehen. Wie viel Platz? Ah, Räuber Hotzenplotz. Jetzt hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen. Was mich aber interessieren tät. Was is des? Da brauch ich Zement dafür, da brauch ich aa Zement dafür, da brauch ich aa Zement dafür, da brauch ich aa Zement dafür. Da brauch ich aa Zement dafür, da brauch ich aa Zement dafür. Das is ja ganz toll. Wie viel Zement du da net überall brauchen tust für den Scheiß. Das is der niedrige Widerstandspfahler. Wir brauchen aber einen großen. Und dann setz ich da. Warte mal. Wie is denn das gegangen? Im Prinzip müsste der Gang da nur eins breet sein. Dass ich das so machen kann. Ja, Bauen für Anfänger, beziehungsweise für Schnellinterpreten. Ja. Dann machen wir da nochmal so her. Genau. Na, das mit dem, ja, das tun wir gleich. Also das vergiss ich wieder. Kenn mir. So, genau. Dann wieder da einer. Wieder mit eich weitermachen. Eins, zwei, drei, vier. Okay. Nein, Bauwerke. Jetzt setz ich den da zuba, setz den da zuba, dann hast du da nämlich nur einen Gang zum Reparieren. Bleib schön unten. Mein kleiner Ziegenschiss. B. Nein. B hab ich gesagt. Das war das. So. Ja, passt perfekt. Ja, viel größer darfst du das ja net bauen. Dann gehst du da einer, aber dann gehst du da einer, kommst da her, kannst da einer gehen und stehst vor allem, was du brauchst. Genau, inklusive Scheißhaus, alles da. Warte mal, wie hab ich das jetzt gesagt? Wie viel könnt man da jetzt noch rein theoretisch hinbauen? Boah, da könnt man. Aber weißt du was, da könnten wir doch glatt noch eine Lage bauen, hä? Was hältst du davon? Der wird was verzählen, der macht mich ein bissel nervös. Da mit seiner Flatulenz im Fliegen. Q. Voll geil. B. Eins, zwei, drei. Da gehen wir eins auseinander, genau. B. Ich mein, wir werden uns den größten Teil von dem ganzen Gwagel eh heraußen aufhalten. Und meine Taktik wird darin bestehen, die ganzen Geschütztürme nur dann aufzubauen, Wenn ich weiß, auf was für einer Seite die Gegnerwelle kommt. Also, dass ich jetzt zum Beispiel hab, wenn jetzt da zum Beispiel drei Tanks oder zwei Tank oder ein Tank aufkommt und zig von die Hunter und Hund, da in einer Reihe die Dings aufplatzieren gleichzeitig. Genau. So war es geplant und so soll es kommen. B, dann haben wir Tankwagel. Da drei einmal kurz noch. Zack, brack, zack, brack, zack, zack. Zackowitsch. Da. Schau, Kruzifix. Okay. Bauwerke. Dich positionieren wir hier. Genau. Dich hier. Mädchen, dei Gestöhne geilt mich noch immer auf. Dir sag ich's. Ah, das war der Schas, okay. Na? In was für Richtung? Also, du deitst so her. Ich brauch die aber da. Was tust jetzt? Na, du sollst. Ja. Das können wir später machen. Jetzt sind wir noch im Baumodus. Oder? Warte mal. B. Inventar. Ah. Haha! Ja, das ergibt Sinn. Hoffe ich halt. Es soll nützlich sein, es soll ja keinen Sinn ergeben. Jetzt ist er da wieder. Blauwerke. Wir sind blau, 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 blau wie der Enzian. Wenn das Veilchen glüht, wir uns wiedersehen. Also aus. Da können wir noch ein bisschen was herbasteln. Warte mal. B. Ich will den eher da hersetzen. So machen wir's. B. Inventar. Also jetzt ist das wieder weg. Na. Naja, ist egal. bisschen en Schutz braucht der Scheiß aa, hätt ich gsagt. Okay, Bauwerke. Dann kenne mer vielleicht mit dem Gwagel. Das is ja gleich groß, circa. Do hammer e bissel an Platz hammer noch. Wenigstens haben se jetzt im Baubereich e bissel, beziehungsweise die Baumenge, was du einsetzen kannst, e bissel erhöht. Weil ich glaub, vorher war's auf 150 oder so, keine Ahnung. So. Ja, do kann's dann einigeh und das passt aa. Ich hab zwar jetzt keine Ahnung, was das do ergeben soll, aber ich tu halt einfach. So. So. Ja, das passt, das gefällt mir ganz gut. B, was hammer denn do noch? Wurscht, lass mer das so. Ich hoff, dass der Depp in der nächsten Aufnahme nimmer do is. Weil sonst muss ich mich um ihn leider kümmern. Dann jag ich ihn irgendwo hin. Ah, do kann ich nur. Ach so, okay, das hängt alles in allem mit irgendwie zusammen. Ah, net. So. Haben wir an jeder Ecke einer. Müsste mer eigentlich mit den Schas aa durch sein. Das is das Symbol. Ach so, okay. Boah, der is ja gleich noch größer. Mach ich den jetzt do? Wie schaut denn? Ach so, das is so was, okay. Na ja. Okay. Jetzt tät mich noch was interessieren. Do hab ich alle fünfe, do hab ich 10. Muss jetzt net mittig sein, es soll jetzt einfach nur da sein. So. Oh. Hä? Bauwerke. Na, die drei halten wir uns auf. Da is mir lieber, wir schauen, dass wir da alles irgendwie verbauen können. Na, machen wir anders. Den nehmen wir net. Da is mir lieber, wir schauen, ob wir so einen noch irgendwo anbringen. Okay, Baulimit erreicht. Ja, das wird a Gaude. Mit der Traude. B, R, B, R. Machen wir B, R, B, R. Genau. B. Da war diese dekorative Latrine. Vollidiot. B, R. B, Da brauch ich überall Zement dafür. Also der is niedrig. Dann machen wir das so. Dann haben sie da nämlich noch a Barrikade, weißt? B. Brauchen wir da irgendwas? Nein. Die wichtigsten Bauwerke haben wir da hinten. Du gehst da einer, kommst da her. Ja. Ja, passt auch, oder? Warte mal, ich nemm die weg. Ich nemm die Wand da weg. Genau. Zerlegen. B. B. Un setz do in die Mitten an einer. Setz do noch an her. Wie breit sin die? Eins, zwei, drei. B. Wo war dann der? Wo war der jetzt? Ah, des war's. So. B. Dann nochmal e Tür. B. A. Hätt ich erwähnt, dass mich der Typ da hinten nervös macht mit seinem Dude. Genau. Wir müssen nämlich den Zugangspunkt ein bissel mehr sichern. Okay. Bauwerke, was gibt's denn da noch? Weißt was? Ich erlaube mir jetzt schnell eine zu rauchen. Tragbarer Scheinwerfer, während wir da jetzt schnell noch weiter basteln für ein paar Minuten. Und das fertig machen. Weil ich geh jetzt dann schlafen, weil am nächsten Tag Frühschicht. So. In was für Richtung streust du? Ja, da ist unser Eingang. Zum Ausgang über den Umgang. Genau. Aha. Natürlich. Ach so, da können wir nix bauen. Warte. Dann geh ich da nochmal raus. Zerleg den Teil da. Und bau da so a drum her. Genau. Dann haben wir das schön beleuchtet. Und dann wirkt das Ganze auch etwas heimeliger. Perfekt. Ja, dann fühlt sich unser Mädel net so allein, weißt du, wie das ist. Mir ist Holz ausgegangen, das hab ich überhaupt noch nie gehabt. Na, ist wurscht. Ja, dann werd ich zwischenrein wieder mal ein bissel an Holz farmen gehen, wart. Jetzt hab ich, warum, was tu ich in meiner Angst? Du bist ein kompletter Trottel. Ich nehm fünf Stück mit. Da is so viel Klumpert mittlerweile drinnen. Ja, weil ich jetzt net aufgepasst hab, was ich mitnemm und was net. Das brauch ich net. Benzin, Landmine. Ja. Ich werd uns in der Zwischenzeit ein bisschen Holz ranfarmen. Also is der doch auf da herum aa programmiert. Ja, das kann später dann gaudig werden, ja. Inventar, bleibt es da drinnen? Na, wir werden's sehen. Übertragen. Übertragen. Wir werden's sehen. Und wann net, das könne mer so günstig herstellen. Na komm. Jetzt rammen mer noch schnell ein bissel was zusammen. Na, weißt was? Ich werd ein bissel zusammenrammen. Und gleich mal mit den opfern, was mer nimmer brauchen. Genau. Ja, weißt was? Lass da dabei zu. War kurzes Inventar, wir müssen da was wegschmeißen. Die brauchen mer net, die brauchen mer net und die brauchen mer net. Braucht mer net. N9, nemm ich net. Hammer schon was Besseres, hammer aa was Besseres. Okay. Sin mer da durch? Da hammer alles draußen. Die, wo hammer denn? Die Dietrich. Na gut, brauchen tun mer's eigentlich eh nimmer so extrem. Ich nemm uns einmal fünf Stück mit. Fürs nächste Mal. Ich glaub kaum, dass uns die bleiben werden, wenn mer die jetzt eine aufstellen. Nö, wurscht. Beim nächsten. Ah, da, schau, da hammer aa noch was. Auf das hab ich jetzt net geschaut. Machen mer gleich. Passt. Ich geh uns in der Zwischenzeit ein bissel ein Holz ranfarmen. Vom Rest hammer eh noch genug, wie du siehst. Das macht mer keine Sorgen, aber Holz is uns ausgegangen. Jetzt kommt's mir erscht, wie viel Bauwerke könnt mer eigentlich noch umetum setzen? Also zum Beispiel von den Schas. Also da sin mer ja eh schon fast leer. Hammer noch irgendwie die Möglichkeit, den ganzen Scheiß abzusichern? Bauwerke. Also da brauchen mer überall Holz dafür. Ich werd das so aufstellen, schau her, so seitenverkehrt, so. Da hab ich einen Platz lassen, gell? Ja. Baulimit erreicht. Schön. Okay. Die fünf, da brauchen mer eh Holz aa, ne? Und die Geräte, wenn ich uns genug Holz rangefarmt hab, werren mer die im Kampf dann nutzen. Ah, da hätt mer noch Gerüst. Das könnt mer so herstellen, da nebenzu. Könnt mer da noch irgendwas hitun? Mehr is nimmer möglich. Ich glaub, wir haben alles ausgeschöpft eigentlich vom Bau. Okay. Haben wir da den aa noch? Bauen nicht möglich. Okay, haben wir das aa geschafft. Ich glaub, die Basis is a bissel solider wie die erste. Aber ich glaub, mit meiner Taktik sollten wir eigentlich gut durchkommen. Buah, du machst mich nervös da unten. Leck mich. Okay, sie hat drei Schichten, wie du siehst. Das wird noch Gaudi werden mit den Affen. Du Anus. Wurscht. Mir jetzt wurscht, ob der Loot davor uffliegt oder nicht, ehrlich gesagt. Gut, wir haben es soweit geschafft. In der nächsten Ausgabe werden wir einmal auf normal spielen. Dann einmal auf schwer und dann geht's ab in Richtung Himfjäll. Genau. So, da. Und unser kleines Mädchen, unsere kleine Heldin, darf sich da jetzt da gmietlich zurückziehen, darf machen, was sie will. Es ist trotzdem ein schönes Spiel eigentlich, gell? Egal. Schauen wir uns mal kurz die Basis an. Wo war jetzt das Experimentelle da? Also wie du siehst, drei Schichten, außen rundum haben wir auch noch ein bissel was zumindest. Die Geschütztürme. Ist wurscht. Die Geschütztürme, die werden wir während des Kampfes so versetzen, dass wir, wenn sie jetzt da aufkommen, gingen wir her. Ich hab nicht einmal Holz, dass ich das sagen kann, was ich mein. Aber das könnten wir uns herstellen. So wie jetzt da zum Beispiel, stell dir vor, das ist der Geschützturm, sie kommen da auf, wir gingen her, versetzen eins, zwei, drei, vier und dann geht die Ballerei los und wir haben's extremst leicht, so wie ich es das letzte Mal gemacht hab. Wenn ich nicht vergiss, sind die Folgen, die ersten Folgen zu den ganzen Schaß in der Videobeschreibung verlinkt. Bis zum nächsten Mal und baba.